Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqmalavnawr ngar jeqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhov ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga. Ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, nuinoeq-anr taf-eu lafsawq-euq garkawv mae. Nuinoeq-anr taf-eu saflar paw-euq lafsawq garkawv ja sawr ma. Nuinoeq-anr taf-eu saflar paw-euq lafsawq-aq, Yawsanr Miqyaer nae aqdui-euq nuinoeq-anr binoeq dov naeqlaf-eu gar hawr-eu, nuinoeq-anr panmaeq naeqlaf-eu gar aermawf-eu mae. Nuinoeq-anr taf-eu lafsawq-aq, heudeuq mae. Tiqjeq-aq, ngaeqnya tmrnya-eu yaqsiq tsawrganr mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, noeqshiq noeqdov-awr ngaeqnya tmrnya-eu yaqsiq tsawrganr mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr mae. Heu-aq, Yawsanr Miqyaer nae aqdui-euq nuima-anr binoeq dov-awr, nuinoeq-anr panmaeq naeqlaf-eu gar aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, garkawv heu oeq jeq anr mae. Tiqjeq-aq, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu garkawv mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq yawshaef bya-eu aqguir lof-aer geuf nya-eu garkawv mae. Smr jeq tiqjeq-aq, noeqshiq noeqdov-awr ngaeqnya tmrnya-eu garkawv mae. Oeq jeq tiqjeq, ngaeqnya tmrnya-eu yaqsiq tsawrganr garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-eu garkawv heu oeq jeq, tiqjeq sair tiqjeq Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Tiq, yawbae-euq kawv, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu jeq mae. Lafsawq heu hmq-aq, aqdui Kalizaq deuq loqdui dui-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 24 yawnyir 24, yawhuiq 24 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, aqdir Kalizaq maqngeur-eu deuq dovle taef-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu deuq khawf dovle taef-a. Ghaenya nar, tserdov taq-euq tsawrhaq-anr khawf sheuqbanq ghaeni, aqyawfmaf khavjaeq-aer ghae-eu yawhuiq deuq khawr-eu, bisiq bimawr-eu yawhuiq deuq janrmaeq taef-a laer, Yeqsur nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu garkawv heukawv-euq lafkhoer ngaq jeq anr-eu mae. Tiqjeq-aq, aqjeq aermawf ta. Nyiq jeq-aq, aqjeq gardanr coeq-eu ta. Smr jeq tiqjeq-aq, jaqmyawf myawf-eu yawsanr-anr yayanr mae. Oeq jeq tiqjeq, yawsanr deuq-anr ya tser mr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, muiq-eu shawr-eu yawsanr jawr-awr, maqtsaq maqdawr-eu yawsanr deuq khawf jawr-eu mae. Yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu kawv-euq lafkhoer, heu ngaq jeq anr-eu mae. Tiq, tiqjeq-aq, aqjeq aermawf la laer aer-eu, yawbae-eu jeq lafkhoer-aq, yawsanr deuq-anr tserpav-eu lafsawq heu-aq, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr nuinoeq lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu mirnae, aqgar nae aqjeq aqjox-aer ghae-eu aqjeq jeq janr-eu yawsanr jawrluf nga laer, aqdui-euq saflar nuinoeq-eu lafkhoer panmaeq naeqlaf-euq mae. Lafsawq heu mq ya ngae, Miqyaer Yawsanr, Yawsanr Miqyaer, mqtav ghaqkhaer, naef Saqdaq, naef yawjawf deuq jawrluf ngae, yawsanr heudeuq-anr tserpav nya-eu mae. Khoernar, aqdui aqjeq aqjox-aer yajanr nga laer sharshawr nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqjeq gardanr coeq ta laer aer-eu heu-aq, aqgar nae oe-euq aqjox-aer ghae-eu jeq, aqjeq jeq janr-eu yawsanr jawrluf nga laer siqnya nar-aq, aqdui aqjeq aqjox-aer yajanr-a laer siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq aerngae, tsawrhaq tiq ghaq-anr naef yawjawf banq gha lerluf nga laq laer siqnya nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, khoerghaq-anr cawba-eu lafkhoer, naef yawjawf khoermawr-anr taedov dzae nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu yawsanr-anr yayanr mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr 2, yawhuiq 4 yawnyir 1 khawr 2-anr hawsher. Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-eu dawq hawr-eu naef-eu dawq-anr narhaq taef-a. Naef Saqdaq-aq, jaqmyawf myawf nya duidui-eu tsawrhaqzaq tiqdeuq-anr ghoeghoe-aer, khoerlof-aer maeqnaeq taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq khoerdeuq-euq nuima-anr naef Saqdaq nae tsaqtsov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq yawhaiq deuq hawr-eu myawqgeuf shuirgeuf-eu tsawrhaq tiqpov sair tiqpov khaq-iq lar taef-a. Aqyawfmaf aqcawq-anr myawqgeuf shuirgeuf-awr, aqcawq khawf aqyawfmaf-anr myawqgeuf shuirgeuf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, yawsanr deuq-anr yacaer mr-eu mae. Yawsanr khoer aqjeq-euq yawsanr nga, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr nga laq, maqngeur nar, khaq-iq-eu yawsanr nga laq laer yacaer mr mae. Mirtsaq heu khoertav yawsanr yawhaiq, maqtsaq maqdawr-eu khaiq duidui-eu yawsanr, naef-eu yawsanr ghawqmyani jawr-awr, tsawrhaqzaq-anr lavcawv luf mae. Aerkhawf, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu lafsawq, Miqyaer yawsanr aqdui-anr biflaf-eu mae. Maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu khaiq-eu yawsanr-anr aqdui ghaqler ni, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr yaghoe mae. Yeqsur-euq tsawrmyanr nae taef-aer aqdui yawsanr teudeuq-anr ghaqler-awr taeqdzae nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq yawsanr jawr mae. Yawsanr Miqyaer mae. Aqdui-anr cawba-eu ghaq mae. Aerkhawf, khaiq-eu yawsanr yawmuiq janrgeuf-awr, tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu naef yawsanr ghawqmyani jawr mae. Teumirnae, yawsanr teudeuq-anr tserpav nyani, Miqyaer Kalizaq deuq-euq nuima nuinoeq-anr jawr-awr panmaeq naeqlaf-eu mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer lof-aer, mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya-eu mae. Garkawv heu nyiq jeq tiqjeq-eu lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqdui bi yanr nyani Pawrluv nae aertaq-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 13-awr 15, yawhuiq 11 yawnyir 13 15 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf-aq, aqdir ghaqkhaer maqngeur-eu deuq mae. Aqyawfmaf-aq, Kali-euq ghaqkhaer deuq lof-aer ghae-eu khawf, jaqmyawf myawf myawf-aer daefluf-eu deuq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr gar zanqler khar maqya. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq khawf, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer lof-aer, mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya-eu mae. Aqyawf-euq gar mr-eu aqyawf-euq ghaqyaq deuq khawf, yawtsaq yawdawr-euq gharduq gar mr-eu deuq lof-aer geufgeuf-aer gar mr gar zanqler khar maqya-a. Aqyawfmaf gar aq jov-aer mr nar, yawqha nae khoernav ni mr doer taq nar, khoernav ni arsaq saq ngae yadaq pov taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, ghaqkhaer Pawrluv-aq, yawsanr deuq-anr tserpav nya-eu lafsawq ya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 16 hawr-eu 18, yawhuiq 16 yawnyir 16 hawr-eu 18 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq sharduq-anr irluf ngae, jaqmawr mawr nya-eu aqbur tiq ghaq-anr tanqpuq-eu mae. Aqbur teughaq saevtsaq tsaq nya-eu mirnae, aqyawf-euq yawsanr deuq smrmuiq muiqlar-euq mae. Aqbur khoerghaq Pawrluv maf-euq maeqnan caw tae caw tae-aer, tsawrhaq heudeuq-aq, kakhof-eu jeq ya-euq garma nawmaf-anr maeqnaeq-eu mae. Aqyawfmaf-aq, dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr luf-eu Miqyaer-euq zaqkhav mae laer yawkhav-aer aer-eu mae. Aqbur teughaq teulof-aer aqjeq mirnae aer-eu nga laer aer nar, aqyawf-euq lafkhoer naef ur-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv maf Miqyaer dawqkawq maeq gar lavcoeq-eu mae. Aryamq ghawqmyanrni teulof-aer aer aer-aer lavcoeq luf-eu mae. Teumirnae, Pawrluv maqor coer lar-aer nanrghof ghof haw-awr naeq-anr aernaeq-eu, Nawr aqyawf lafkhoer nae dov-ir-awq. Ngar Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmanq nae dawq bif-eu ma laer aernaeq ngae, aqbur khoerghaq-euq lafkhoer ur-eu naef yawkawr-aer caevdov ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq tsawrmyanr baoq arnavni huiq-awr, arnavni ghaqkhav-eu nga. Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr tae ngae, naef tiqkhaeq taef-aer khawf maqjawr taeq nyani caevdov ghae-euq mae. Miqdzaq miqghaq khav-awr miqba balar-eu mirnae, tsawrhaqzaq maqawv daq coer-eu lof-aer, Yeqsur-euq tsawrmyanr aernar, miqdzaq miqghaq khav-eu navmaqtser baoq khavdzaeq-eu mirnae, naef maqjawr taeq nya-aer ya caevdov-eu mae. Smr jeq tiqjeq, naef yawhaiq deuq-anr taedov nya-eu baoq, Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq-anr baoq bif-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naef-anr taedov taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf arlawr hawr-eu boeqkaqlaqma-anr nawqtaeq taqnya ni maqaer, nawmaf-anr muir-eu deuq-euq baoq-anr nawmaf ghaqler nyani maqaer, ngar nawmaf-anr baoq bif ma. Aqgeu jeq khawf, nawmaf-anr maq lavtanq maq lavnar nya-a. Aerkhawf, nawmaf naef-anr ghaqler nya-eu mirnae taef-aer laqkhaq taq caer, mq khoertav nawmaf-euq tsawrmyanr bofanr taq-eu gar laqkhaq caer-awq laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, laqkhaq caerduq jav mae. Nawq-euq ngaq-euq tsawrmyanr Miqyaer mq khoertav-anr bofanr taq-euq mae. Aerkhawf, Kalizaq taef-aer tsawrmyanr taef-aer geuf-eu pi-eu deuq-euq tsawrmyanr-aq, maqbofanr taq-a. Teumirnae, aryamq keuvlar nar, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-euq mae. Aerkhawf, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq yaghaq-eu tsawrhaq deuq-aq, aryamq keuvlar nar, Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr-anr kur ngae, nawr khawf mq khoertav-anr yale-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq, noeqsiq noeqdov-awr ngaeqnya tmr nya-eu heu-euq lafkhoer khawf smr jeq aertaq-euq mae. Noeqsiq noeqdov-awr ngaeqnya tmr nya-eu lafsawq heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq nae sharnoeq sharsawr-awr ngaeqdov laf-eu jeq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Yawsanr Miqyaer nae binoeq siq binoeq dovlaf-eu yawsanr lafkhoer siqnya-eu gar aermawf-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nya mae. Aqdui-anr ghaq bif-awr, aqjeq aqjox-aer yamr nga laer toeqmaeq naeqlaf nya mae. Yaqyan-anr mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr mrnya mae. Sanqpaq Yeqsur lafsawq heu ymq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 19 khawr 20, Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 19 khawr-eu 20 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Yaqyo-aq, aqyawf yawf tiqjeq maqmr nya-a. Aqda Miqyaer mrluf gar mawr-eu lof-aer, yaqyo khawf mr ma. Aqda Miqyaer-aq, yaqyo-anr gaq-eu mirnae, aqyawf kharmr-eu dawqtawvluf yaqyo-anr maeqnaeq-eu mae. Nawmaf bi yanq duidui ler-eu laer, heunav maqtser huiq-eu nuideuq khawf, aqyawf yaqyo-anr mr maeqnaeq taef-a laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf, lafsawq heudeuq ymq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 14 yawnyir 8 khawr-eu 10, yawhuiq 14 yawnyir 8 khawr 10-anr keuvni hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv Lurdaqlar meuq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq luf ngae, aqkuir yawcawv tiq ghaq nuirluf-eu mae. Aqyawf-aq, daefle ngae nae aqkuir yawcawv mirnae, garma tiqpov-iq maqcan haw-aq. Aqyawf Pawrluv maeq gar narhaq luf-eu mae. Pawrluv aqyawf-anr yawmuiq-aer haw-awr, aqyawf muiqlarni jan-eu nuima anr-eu nga laer siqnya-eu mae. Pawrluv aqyawf-anr aernaeq-eu, Tur-awr dawrcoeni yawq laer yawkhav-aer aernaeq ngae, cawq turlar-awr garma can ghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq jeq tiqjeq ngaeqnya tmr nya-eu yaqsiq tsawrganr mae. Miqyaer geufmawf-awr bimr mawf-eu jeq mrpyeuf nyani, Yawsanr Miqyaer panmaeq naeq-awr yaqsiq tsawrganr bif-eu lafsawq mae. Dawqtawvluf maqngeur-a. Tiqpav taef mae. Nymq-mr aqdui siqluf-eu-aq, maqbyan-a siq. Aqdui dawqmaeq maeq-eu khawf maqbyan-a siq. Byan-eu jeq keuvle ngae, maqbyan-eu deuq byov-ir taef-a. Ngaeqnya tmr nya-eu yaqsiq tsawrganr hawr-eu, noeqsiq noeqdov-awr ngaeqnya tmr nya-eu lafsawq heu nyiq jeq-aq, yawkhav-aer pae-eu mae. Teumirnae, tserpav-eu yawshaq mae. Yeqsur Saqmaqliv ma-anr mawr ngae, lafsawq heu nyiq jeq ymq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19 khawr 29, yawhuiq 4 yawnyir 19 khawr-eu 29 lafkhoer hawsher. Saqmaqliv ma khoerghaq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq ngar laer ngar siqnya lar-euq ma. Ngamaf-euq aqpoeq aqpiq deuq-aq, gawqjawq heujawq-eu khoertav uqduq tanq-eu mae. Aerkhawf, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer uqduq yatanq le mae laer, nawmaf aer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar aerluf-eu dawq-anr nawr jan. Gawqjawq khojawq-eu khoertav maqaer, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer maqaer, nawmaf uqduq maqya tanqler-eu aryamq keuvle luf mae. Nawmaf maqsiq-eu jeq-anr uqduq tanq-eu mae. Ngamaf, ngamaf siq-eu jeq-anr uqduq tanq-eu ma. Kakhof-eu jeq Yurdav tsawrhaq-euq lafkhoer nae dovlar-euq mae. Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq tanq-eu aryamq keuvle luf mae. Nymq-mr khawf keuvle-euq mae. Aqda Miqyaer-aq, aqyawf-anr khoerlof-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf-eu mae. Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae laer aernaeq-eu mae. Saqmaqliv ma khoerghaq aer-eu, Meqsirya oe mae laer ngar siqnya ma. Aqyawf oekeuv ngae, ngamaf-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Meqsirya laer aer-eu-aq, Kali-anr aer-eu mae. Nawq naeq-aer dawq ngaeqcawq luf-eu ghaq ngar-aq, Meqsirya ma laer Yeqsur aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur lafsawq heudeuq ymq-eu mae. Laqyaqlur shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae. Laqyaqlur navluf mae laer aqcawq cafnaeq ir-euq khawf, Yeqsur aer-eu, Khoer-aq, shir paq-aer ghae-eu nar-eu jeq maqngeur-a. Nar-eu khoer baqdanae Miqyaer yawshaef khanqsaer ya-awr, Miqyaer-euq zaqyo khawf, khoer-euq baqdanae yawshaef khanqsaer ya taef-a laer aer-eu mae. Nawq-euq maernmr Laqyaqlur ghofdaef lar taef-a laer aernaeq-eu gar Maqta aer-eu, Arsaq saqngae nan ghofdaef lar taef-a laer ngar jan ma. Aerkhawf, Yeqsur aer-eu, Khoerngae nan-anr maqkeuv ler-aer, nymq-mr nae nawr jan nar, yamawr taef-a laer aernaeq-eu mirnae, ngar jan ma laer aernaeq-eu mae. Shir-awr duqpanq-eu oeq nan byanlar-euq bi ghofdaef lar-euq mae. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawmaf jawr nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.